Һаумыһығыҙ үҫкәндәрем, серле әкиәт иленә рәхим итегеҙ. Һеҙ байрамдар яратаһығыҙмы? Байрамдарҙы беҙ бөтәбеҙ ҙә көтөп алабыҙ. Рәхәтләнеп күңел асыу, бер-береңә бүләктәр бирешеү беҙҙең бөтәбеҙгә лә оҡшай. Шулаймы? Байрамдарҙың төрлөләре була. Яңы йыл байрамы. Дөрөҫ, яңы йыл байрамы. 7 март. Әсәйҙәр байрамы дөрөҫ. Атайҙар байрамы. Уй, ҡайһылай күп байрамдар беләһегеҙ икән. Улайһа, Искәндәр, Алтынай, Шәүрә, Урал, килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ әле, йүгерегеҙ. Килегеҙ, әйҙә ултырығыҙ ипләберәк. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән байрамдар тураһында һөйләшеп аласаҡбыҙ. Бына һеҙ әйткәндәрҙән тыш, тағы ла әллә күпме байрамдар бар. Халыҡ-ара, дини байрамдар һәм шулай уҡ һөнәри байрамдар. Хатта һәр кемдең үҙенә генә хас булған, оҡшаған күңел байрамы ла була. Күңел байрамы ул нисек була? Мәҫәлән, тыуған көн. Был да байрам инде. Тыуған көндә һәр беребеҙ изге теләктәр ишетергә, матур бүләктәр алырға яратабыҙ, шулаймы? Әйе. Шулай бер-беребеҙҙең күңелен күргәс, был күңел байрамы була инде. Мин әсәйҙәр байрамы яратам. Әсәйемә мин дә бүләк бирергә яратам. Ҡайһылай белемле, изге күңелле балалар йыйылған икән бөгөн. Әкиәт китабы тирәләй. Ә һеҙ беләһегеҙме, Урал, Искәндәр бүләк биреүҙең дә үҙ нескәлектәре бар. Беләһегеҙме? Бүләкте бары тик саф йөрәктән генә тапшырырға кәрәк. Ә һеҙҙең кеүек кескәйҙәрҙән иң саф, иң шәп бүләк ул йыр инде. Булғанға ҡыуанып, йөрәк ялҡыны тибә, йылмайһа яҡын дуҫым, хатта күҙ йәше кибә. Шатлык, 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 шатлана бар ғаләм, йондоҙҙарға ҡушып, ебәрә ергә сәләм. Шатлык ебәрә ергә сәләм. Бөгөн мин һеҙгә бер бик тә ярҙамсыл малай тураһында әкиәт һөйләмәксемен. Дуҫтар, һеҙ ҙә уйынсыҡтарығыҙҙы ситкәрәк алып ҡуйығыҙ да, беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Әйҙәгеҙ әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон бер заманда, бер байрамда бер кеше үҙенең кескәй улын ҡунаҡ саҡырырға сығарып ебәрергә уйлаған ти. Фәлән ағайыңды, фәлән еҙнәңде, фәлән апайыңды, фәлән бабайыңды саҡыр тип, тағын әллә күпме ҡырылмаһа 40 кешенең исемен атаған ти. Малай әйбәт итеп тыңлап торған. Тик ҡапҡанан сыҡҡас та
кемдерді сақырға кәрәклеген ұнытқан да қойғандай. Үйге кері кірейм мекен деп ойлаған. Тек шүрлеген. Неме болғала болыр, бүт ауыл халқын сақырайым да қайтайым әлі мен. Шулар арасында мен сақырға тейіш кішілерді болыр әлі мұғайын деген. Хәм тап шулай еткенді. Ауылдың ике урамын ике яқлап түшіп тұрып, өй бүрін сәйіріп бүтті кішіні қонаққа сақырып қайтқандай. Искәндәр, Шәурә, Урал, Алтынай біләгід ме? Байрам күнінде бүләк алған көк, бүләкті бері өлі көңілі шулай бет. Өз қолың менен ішлеген бүләк бигрәктә қадірлі болау. Бұна мен һеҙгә матур ғына ұшынды қағыҙҙар бирәм, төҫлө ҡәләмдәр таратам. Мәле, алығыҙ, һеҙ иң яратҡан, иң ҡәҙерле кешеләрегеҙгә бүләк төшөрөп ҡуйығыҙ әле шунда. Һеҙ һүрәт төшөрә торығыҙ, ә мин әкиәтемде дауам итәйем. Бына шулай итеп, малай бөтә ауыл халҡын ҡунаҡҡа саҡырған да ҡайтҡандай. Бер аҙ ваҡыт үткәс, ҡунаҡтар йортҡа килеп тулғандар ти. Был хәтле бөтә ауыл халҡы килеп тулғас, ата-әсә ҡаушап ҡалған ти. Был хәтлем халыҡты нисек һыйларбыҙ икән тип аптырашҡандар улар. Шул ваҡыт малай үҙенең кемдәрҙе саҡырға кәрәклеген онотоуы тураһында һәм шуның өсөн бөтә ауыл халҡын саҡырып ҡайтыуы тураһында һөйләп биргән ти. Ҡунаҡтар һый-хөрмәт көтәләр. Хужалар өйҙә булған бөтә ризыҡты ҡырып, һөпөрөп, йыйып, ашъяулыҡҡа килтереп ҡуйғандар ти. Тик был да етмәгән. Шул ваҡыт атаһы малайына: «Һин эште боҙҙоң, хәҙер үҙең рәтлә» тигән. Малай ата-әсәһен шулай ауыл халҡы алдында оятҡа ҡалдырғаны өсөн ғәрләнгән. Шуның өсөн илай-илай өйҙән сығып киткән дә урманға табан йүгергән. Урманға килеп кергәс, бер ағас төбөнә ултырған да тағы ла нығыраҡ үкһеп илай башлаған ти. Шул ваҡыт йыраҡта бер ҡуяндың һикереп килгәнен күреп ҡалған малай. Матур ғына бер ҡуян икән ти ул. Малай былтыр ғына ошо ҡуянды аҫырап, үҫтергән, үҫкәс инде иреккә урманға ебәргән булған икән ти. Ҡуян был малайҙы әллә ҡайҙан таныған һәм уның янына тиҙ генә һикереп килеп тә еткән. Матур ҡуянмы? Оҡшаймы һеҙгә? Килеп еткәс, малайҙан: «Эй, дуҫҡай, һин нишләп бында илап ултыраһың?» тип һораған. Малай уға үҙе менән булған хәлде түкмәй-сәсмәй һөйләп биргән. Шунан ҡуян нимә тип яуап биргән? «Ҡайғырма, дуҫҡай, бар өйөңә ҡайт, бөтәһе лә булыр» тигән. Мәле, Искәндәр, һин ҡуян булып күрәт әле? Бар, уйына ҡайт, бөтәһе лә булыр. Эйе, тап шулай тип әйткән дә ҡуян урманға һикереп кергән дә киткән. Малай өйөнә ҡайтыуға, теге ҡунаҡтар өйҙә булған бөтә һый-хөрмәтте ашап бөткәндәр ти. Һәм тағы ла берәй нимә менән һыйламаҫтар микән тип көтөп ултыралар икән ти. Һаман да ҡайтышмайҙар ти. Етмәһә, ҡайһы берәүҙәре: «Ниңә һый-хөрмәтең етерҙәй булмағас, беҙҙе ҡунаҡҡа саҡырҙың?» тип ҡәнәғәтһеҙлек белдерәләр ти. Бер ҡунаҡ тәҙрәнән ҡараһа, ҡаушап ҡалған. Шунан тиҙ генә башҡалар да яҡыныраҡ килеп тәҙрәнән ҡараһалар, аптырағандар. Урам тулы йәнлектәр урмандан сығып, тап был өйгә табан атлап киләләр икән. Һәр береһенең ҡулында һый-хөрмәт ти. Аюҙар бал тулы сылыҡ тәгәрәтәләр ти. Бүреләр нимә алып киләләр икән улар? Һарыҡ. Өйе, һарыҡ түшкәләре күтәреп алып киләләр ти. Ҡуяндар нимә алып килә? Кешер. Кишер алып киләләр, кәрзин тулы сөтләүектәр алып киләләр ти. Бит ҡуяндар, төлкө нимә алып килә тип уйлайһығыҙ? Атаҫҡан. Дөрөҫ, булар бөтәһе лә шул тиклем һый-хөрмәтте ошо йортҡа алып килгәндәр. Был барыһы ла теге матур ғына аҡыллы ҡуяндың эше ти. Малай өйөнә ҡайтып киткәс, был ҡуян бөтә урмандағы дуҫтарын янына йыйғанда: «Был малай мине ҡарап үҫтерҙе. Аяғым ауыртҡан саҡта мине һауыҡтырҙы, дауаланы. Инде мин йүнәлгәс, үҫкәс, мине урманға ебәрҙе» тип барыһын да һөйләп биргән ти.
Һәм бұл урмандағы дуҫтарын малайға ярдәм итергә саҡырған. Шуның өсөн бөтәһе лә ошо һый-хөрмәтте тотоп, малайҙың йортона килгәндәр ти. Урман йәнлектәре алып килгән һый-хөрмәтте ишек алдына ҡуйғандар да үҙҙәре кире ҡайтып киткәндәр ти. Бындай хәлде күргән ауыл халҡы ғәжәпләнеүҙән бер һүҙ ҙә әйтә алмағандар ти. Ата-әсә был һый-хөрмәтте күреп бигерәк ныҡ ҡыуанған икән. Малай ата-әсәһенә ҡарағанда ла тағы ла икеләтә, өсләтә шатланған ти. Хужалар 3 көн, 3 төн бер туҡтамай ҡунаҡ һыйлағандар икән. Хатта был ҡунаҡтар ҡайтып киткәс тә, ярты һыйҙары өҫтәлдә ултырып ҡалған ти әле уларҙың. Һуңынан халыҡ араһында был хәл тураһында оҙаҡ йылдар һөйләгәндәр ти. Сөнки бындағылай ҡунаҡ һыйлау башҡа бер ҡасанда, бер ҡайҙа ла булмаған икән. Шунан үткәндәрем, һүрәтегеҙҙе эшләп бөттөгөҙмө? Һеҙ был һүрәттәрегеҙҙе кемгә бүләк итәсәкһегеҙ? Искәндәр, һин кемгә бүләк итәһең? Атайыма. Шәүрә? Әсәйемә. Урал кемгә бүләк итә? Әсәйемә. Әсәһенә бүләк итә Уралда. Алтынай кемгә бүләк итә? Атайыма, әсәйемә. Вәт үткәндәр. Искәндәр, Урал, Алтынай, Шәүрә һеҙгә әкиәт оҡшанымы? Һеҙҙең ышаныслы, ярҙамсыл дуҫтарығыҙ бармы? Бар. Бармы? Вәт, афариндар. Һеҙ ҙә үткәндәрем. Изге күңелле, ярҙамсыл булып үҫегеҙ, ярармы? Бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ үткәндәрем. Йүгерегеҙ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар,